Teman-teman, ayo kita cari mainan lagi yuk. Lihat, di sana ada mainan. Ayo kita lihat teman-teman. Wow, ternyata di sini ada mainan mobil polisi. Wow, di atas tumpukan pasir. Keren sekali. Ayo kita lihat. Jangan-jangan di bawah sini ada mainan ya teman-teman. Oke, kita coba gali teman-teman. Nah, lihat teman-teman. Wow, di sini kita menemukan roda. Ini roda mainan mobil-mobilan. Wow, ayo kita gali lagi teman-teman. Nah, lihat teman-teman. Kita dapat 2 pasang roda. Kita cari pasangannya, nanti kita rakit teman-teman. Oke, kita letakkan di sini dulu teman-teman. Oke, kita coba gali lagi. Wow, lihat teman-teman. Kita menemukan mainan dinosaurus. Wow, keren sekali. Oke, kita coba gali lagi teman-teman. Lihat, ada banyak sekali tumpukan pasir di sini. Oke, kita coba gali dulu sebelah sini teman-teman. Wow, kalau ada yang lihat, kasih tahu aku ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Widih, keren sekali. Nah, kita menemukan topeng Hulk. Keren. Wow, kita letakkan di sini. Nah, kita coba gali yang ini teman-teman. Wis, lihat. Ada warna biru. Wow, ini adalah mainan motocross. Mantul. Kita letakkan di sini teman-teman. Kita cari lagi yang lain. Wow, lihat. Ada warna biru. Warna hijau ternyata teman-teman. Widih. Wow. Ternyata ini adalah mobil Jeep off-road. Wow, keren sekali. Oke, kita cari lagi yang lain, teman-teman. Wow, lihat, di sini ada lagi tumpukan pasirnya. Kita gali, teman-teman. Oke, siapa tahu masih ada mainannya. Wah. Nah, lihat teman-teman. Ada warna kuning-kuning. Keren sekali. Yang ini mobil bus Tayo. Ya, dia baru pergi sebentar. Wow, keren sekali. Oke, kita letakkan sini dulu. Kita cari yang lain, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ada lagi di sini. Widih. Ini adalah mobil giling atau mobil salender. Keren sekali. Siapa yang naruh sini? Oke, kita cari lagi teman-teman. Wow. Lihat teman-teman. Ada lagi di sini. Wow. Kita menemukan mainan wheel loader. Widih, keren sekali. Oke, kita cari lagi teman-teman. Wow. Wes, lihat teman-teman. Ada warna biru-biru. Wadidaw. Wow, ini adalah mobil bus. Keren sekali teman-teman. Oke, kita cari lagi yang lain teman-teman. Ini masih ada teman-teman. Wow, di mana lagi ya? Wow, ada lagi teman-teman warna biru di sini. Widih, keren sekali. Yang ini adalah mobil beko. Wow, keren sekali. Oke, kita gali lagi teman-teman.
Siapa tahu masih ada. Widih. Ayo dong mainan, di mana lagi? Wow. Oke. Kita coba cari. Mudah-mudahan kita menemukannya. Nah, lihat teman-teman. Ada tumpukan pasir lagi di sini. Wow. Sepertinya. Nah, lihat. Widih. Wow, lihat teman-teman. Nah, keren sekali. Ini adalah tong pengaduk mobil molen. Keren sekali. Wow. Ayo kita cari pasangannya. Nanti kita tentukan teman-teman. Wow. Lihat ini teman-teman. Widih. Besar sekali sepertinya ini teman-teman. Wow. Widih, widih, widih. Lihat teman-teman. Kita menemukan sasis mobil molen besar teman-teman. Widih, keren sekali. Oke teman-teman, kita sudah menemukan rodanya, kemudian tong pengaduknya dan juga sasisnya. Wow. Oke, tahu kan selanjutnya harus ngapain kita? Oke, lanjut kita rakit. Oke teman-teman, bantu aku merakitnya. Let's go. Oke, lanjut teman-teman. Kita pasang dulu rodanya. Oke, 1, 2, 3. Nah, lihat teman-teman. Rodanya sudah terpasang. Wow, keren sekali ya. Mantul, sudah ada roda. Oke, selanjutnya kita pasang tong pengaduknya teman-teman. Let's go. 1, 2, 3. Wow, lihat teman-teman. Sudah utuh mobil truk molennya. Wow, besar sekali ya. Keren sekali. Ini dia mobil molen besar untuk mengaduk atau mengecor jalan aspal. Keren, mantul. Oke teman-teman, jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Sampai jumpa di video kita selanjutnya. Bye-bye.